Tšau, Raivo, kuule. Te tegelete seal füüsikas selle elektriga, on ju? Jaa, tegeleme küll. Mm-hmm. Et mul siin juhtus väike intsident, et... Sa ei pea rohkem midagi ütlema, ma olen kohe kohal. Tšau, kuule, ma kohe tulin, kui sa helistasid. Ma tegelikult ei tohiks sulle üldse neid asju näidata, et sinna... Ma ei ole tegelikult elektrik, eks ju? Ma ei ole elektrik. Aga tule, ma näitan. Lükkasid kahvli restrisse. No sama hästi oleks võinud näpud stepsisse lükatud, see oli osa vooluringist. Kodune voolupinge on piisavalt suur, et tekitada sinus isegi surmav elektrilöök. 100 milliamprit on inimese jaoks ohtlik. See, kui ta läheb näiteks ühes käest sisse, teises käest läbi, siis ta läheb läbi südame, süda on lihas, võib seisma jääda. Sinul oli siin võib-olla vooluring läbi jala ikkagi väga ohtlik. Kodus tegelikult ei tohi elektritööd üldse ise teha. Okei, okay, kahvliga rösterit ei tohiks torkida, aga voolu ikka ei ole. Nagu mitte üks käsi köögis ei tööta. Kuule, kas sa üldse tead, kuidas sul elektrivool koju jõuab? Kas sa video õpse eelmistidat vaatasid, kus oli elektrivoolu genereerimisest ja ülekandmisest? Jah. No siis sa peaksid teadma, et see on ju trafo. Trafoga on võimalik muuta elektrivoolu, täpsemalt vahelda, ära näpi, voolu pinget ja voolu tugevust. Ja näiteks, kui sa alajaama juurde oled läinud, siis sa oled kuulnud, et seal mõnikord midagi väga undab ja see on... Siis kui mingi polt seal logisema hakkab, poldid peavad kinni olema. Nii. Siin primaarmähises on muutuv magnetväli, mis kantakse raud südamiku abil üle sekundaarmähisele ja selle abil on võimalik keerdud arvu muutes muuta seda, kui suur pinge siit välja tuleb ja voolutugevus samuti. Ja mida suurem on pinge, seda väiksem on voolutugevus, seda väiksem on soojus kadu ja sellepärast tulebki vahepeal kõrgpinget teha ja siis sinu kodu ja lähedal tuuakse jälle seda rahvaga madalamaks. Kuule, kas sa tead, palju üldse vooluvõrgus pinge on? No ma arvan, et ei tea. Ne vaata seda. Näe, vaata, sinu koduses vooluvõrgus on pinge 230 volti ja 50 hertsi. Sa oled ju kindlasti seda kuulnud, et kodus on 230 volti ja 50 hertsi. Näiteks, kui sa võtad mingi seadme, siis seal peal on nimi pinge ja see nimi pinge peab alati vastama sellele vooluvõrgule, mis sul kodus olemas on. Ja kindlasti näiteks mõned seadmed on 120 volti ja 150 volti. Ja kui seal peal ei ole kirjas, et tohib siin vooluvõrgus olla, siis ei tohigi teda Eestis vooluvõrku ühendada. Selle tuleb alati lugeda selle seadme pealt, kuhu sa teda ühendada tahad. Okei, seda on natuke palju, aga kujutame endale ette. Et meil toodetakse elektrijaamas elektrivoolu, siis pinge tõstetakse väga kõrgele Eestis näiteks kas 330 kilovolti või 110 kilovolti, et seda ülekandes oleks soojuskadu võimalikult väike, sest mida suurem on pinge, seda väiksem on vool ja siis on soojuskadu väiksem. Ja kui ta jõuab sulle kodule lähemale, siis trafo abil alajaamades muudetakse pinge jälle madalamaks, kuni sel hetkel, et seda saab jälle kodus kasutada ja koduses vooluvõrgus on sul tegelikult kokku siis see 230 volti pinge. Kuule, kas sul üleendast on kodus üldse korras või? Kuule, mis see siis on? Miks sul lahtsid juhtmed siin on? See on uus telekas, see nagu tuli niimoodi. Kuule, tule, ma räägin sulle, mis need juhtmed siin üldse teevad. Kas sa üldse tead, miks siin nagu kolm juhet on? Tuleb kolm korda rohkem elektrit. Noh, tegelikult siin on nagu faasijuhe, siis on nulljuhe ja siis on kaitsemaandusjuhe. Ja kui sa mõtled, aga kuule, siin peas on ainult kaks juhet. Ei, see on ka faasijuhe, nulljuhe ja siin see kolmas on tegelikult need otsapealsed klemmid. Need on kaitsemaanduse klemmid. Ja tegelikult peab olema nii, et kõikidel metallkorpustega seadmeletel peab olema kolmas kaitsemaandusjuhe ka ühendatud. Ja no, näiteks, vaata siin, sellel ei ole näiteks metallkorpus, sellel ei pea olema ühendatud. Ja tegelikult lahtiseid juhtmeid kodus ei tohi üldse olla. Ja kui juhe hakkab juba natuke katki minema, siis ta juba tuleb ära vahetada. Sest muidu kogemata faasijuhe kohtub nulljuhtmega, eraldub palju energiat ja on lühis. Kuule, mis sul see siin on? Ma räägin sulle. Ma räägin sulle, vaata seda. Oled sa lugenud üldse, mis siin peal kirjas on? Siin peal on kirjas 45 watti. Vaatame veel, sisendpinge on 240 volti, järjekordselt tohid seda kodus kasutada. Ja sisendvoolutugevus on 1,3 amprit, järjekord see vool. Kui ta on ühendatud voolvõrku, siis siit läheb läbi 1,3 amprit. Ja 50 hertsi, väga hea valikule teinud, seda tohib Eestis kasutada. Ja veel 45 watti. Kas sa teadsid, et kui sa seda sama asja kasutad 22 tundi järjest, siis see läheb sulle maksma 1 kilovatt ja sellepärast, et see on 45 watti. 1 kilovatt oleks nagu 1 kilovattine võimsus 1 tunni jooksul. See oleks siis nagu 0,045 kilovatti korda 1 tund. Ehk siis 22 tundi, selle jooksul läheb selle seadme kasutamine maksma sulle 1
kilovatti jagu elektrihinda. Mis elektripakett sul on üldse? Ja universaalteenus on sul nagu nii. Ja see, sellega oli umbes 20 senti kilovatt. Järelikult 20 senti läheb maksma, kui see on sul terve 22 tundi vooluvõrgus. Tead sa seda? Ja 22 tundi järjest saad seda kasutada. Vaata see. Laadija laadjaks, aga röster. Ja röster, head see rösterit mainis. Lähme vaatame, mis röster olla kirjas on. Me vaatame röster alla. On samamoodi kirjas. 240 volti, 50 hertsi. Väga hea valik, see täpselt sobib Eestis kasutamiseks. Ja vaata, 850 watti. Kui kasutada nuia valemid, saame teada, et N võrdub U korda I, järelikult I võrdub N jagatud U-ga, järelikult see on ligikaudu 3,5 amprit. Ja nüüd vaata, sellel on ka kaitsemaanduse ühendus olemas, sest sellel on metallraam. Järelikult see raam on ilusti maaga ära. Kas ma üldse rääkisin sulle, kuidas kaitsemaandus töötab? Seda on hea rääkida, kui sul pesumasin on. Ja, lähme vaatame. Oh, kuule, väga uhke jo. Näe. Pesumasin. Pesumasinal on metallistraam ja see metallistraam on otse ühendud selle juhtmega, mis on otse ühendud maaga. Ja ma vaatan, et okei, sul pesumasin on suht vastu seina. Et kui näiteks juhtub, et see johe jääb sinna seina vahele, siis ta saab märjaks, siis ta kuiva pärast, saab märjaks, siis ta on ja panaks. Võib juhtuda, et see sama faasi johe kohtub selle metallraamiga. Ja kui see ei ole maandatud, siis kui sina seda metallraami katsud, siis sina võid olla osa vooluringis ja maandada selle ise ära ja see on ohtlik. Ja no, nüüd on siis nii, et see metallraam on ühendatud selle kaitsemaandusega ja see läbi on seal eraldi maandusühendusega. Sina seda katsud, siis ei juhtu mitte midagi ja kui näiteks kui katkine juhe tekib, siis tekib juba enne lühis ja pool katkeb. Kas sa kujutasid seda minuga koos? Oh my god, Reivo, röster! Ma tahan süüa! Röster. Röster on ju. Aga muideks, kas sa üldse teadsid, et sul on kodus kõik seadmed ühendud omavahel rööbiti? Ja näe, vaata, sellega on väga hea näidata. Rööpühenduses on samamoodi nagu siin pikendus juhtmed, on kõik seadmed omavahel ühendud rööbiti. Järelikult rööpühenduses kõik voolutugevused liituvad. Mäletad, eks ju? Nüüd, see röster, tal oli 3,5 amprit. Kui mul on kaks rösterit, siis on 7 amprit. Kui mul on kolm rösterit, siis on 10,5 amprit. Ja kui neid röstereid on liiga palju, siis tekib lühis. Tegelikult ju, kuule, sul juhtus ka lühis. Lühis võib juhtuda ka siis näiteks, kui tekib mingi osa voolahelast, kus on takistus väga väike ja see läbi voolutugevus läheb väga suureks. Ja siis lööbki kaitsme välja. Kas sa üldse tead, kus sul kaitsmed on? Need kaitsmed on... Jaa, ma vaatan ise edasi. Kuule, see on päris kena ju. Kas sa üldse tead, kuidas kaitsmed töötavad? Vaata, kõige lihtsam kaitse on siuke sulav kaitse. Sulav kaitsmeid tegelikult kasutatakse selle jaoks, et mingid seadmeid kaitsta ja neid tuleb vahetada, kui nad läbi läheb. Aga siin kapis, siin on tegelikult kaitsmeid, mis kõige robustsemalt näevad välja sellised. See siin on lihtsalt siuke mähis. Kui voolutugevus läheb liiga suureks, siis ta tekib liiga tugev magnetjõud ja ta tõmbab selle enda poole ja siis vool katkeb. Ja vaata, näed, sinu kaitsmed siin. Siin on järjest näiteks valgustid, piistiku, pesad, ahi, mikrolaine ahi. Ja näed, vaata, selle ongi välja löönud. See ongi lihtsalt köögipistik. Ja kui ma nüüd teen niimoodi, siis nüüd sul peaks köögis kõik korras olema. See oligi kõik või? Saaks või mulle telefonis ka öelda seda? Ja? Tegelikult oli ju päris lõbus ju. Mulle ka mees, järgmine kord, kutsu ka, iga kord midagi vaja, kutsu. Ja. Kuule, kas sa tuumafüüsika kohta tahad kuulda? Ma võin tuumafüüsika. Ma vaatsin videot, jah, väga hea. Nii. Järgmine kord kutsun elektriku. Kuule, aga teeme kiire kokkuvõtte ka. Kui kodus on vaja elektritöid teha, siis kutsu alati elektrik. Vooluvõrgus olev pinge võib tekitada ohtlikult suure voolutugevuse nii inimestele kui kodule endale. Elekter jõuab koju läbi jaotusvõrgu, kus kasutatakse kõrge pinget, et vähendada soojuskadu. Koduses elektrivõrgus on pinge 220-240 volti. Elektritarbijate peal on kirjas nende nimi pinge, mida ei tohi ületada. Samuti saad elektritarbija võimsuse järgi arvutada seadme elektrikulu ja maksumuse. Voolutugevuse väga suur kasv rööpühenduse või madala takistuse korral on lühis. Suur voolutugevus, mis lühise korral tekib, on ohtlik. Kaitsemaandus on lisamaandus, mis ühendab metallkorpus otsemaaga, mis kaitseb inimest, kui metallkorpus on pinge all. Kaitsmed katkestavad voolu, kui voolutugevus liiga suureks läheb ja seeläbi kaitsevad ülejäänud vooluringi osasid.